Kisa chwng yapharnani twi tei khe borokno vote khaijak nango. 33. Tini chini joto Bujung Waithinagarni bwskang ADC chongmari twi kaisa chwng kormi sobha khlaijakha. O kormi sobha tinini mono khlaijakha, chini bwskang salo chwng nomination ni bagwi bobo haikhe thanglainai gari tei bike, oboni bagwi chwng tini kok salaimung panda. Bo dino nomination rwjaknai? Chwng nomination rwnai 12 tarik. Duporni 12ta somoyo chwng nomination khlaijaknai. Hwnkhe chwng o jaga nukha, oro IPFT bo bachajak, oro bono twlai hinmani, amo twi tamo ni kok thwng tamo? Bondhu twlai abo to jani ja party ni ja bo khlaini tongnai, kintu result je dinango, a dino borok saimanai je sabo bisi kwplai khe vote khlaikha. Chwng asa khaio, chini 14 Bujung Waithinagar, chini ADC ni je area, 14 Bujung Waithinagarni o jagani jonosadharon naio, oro o rajya sarkar je tongnai bortoman BJP sarkar, bini wngwino oro o candidate pass khaina bagwi elakani bororok khatung laijak. Aboni bagwi ang asa khaio, chini o amchaini lukurokno, borok oro kwbang vote bai oro chini je prarthi bono kwbang vote bai joy khlainai hwnwi ani asa biswas narwgo.